Tere õhtust! Reede, 27. oktoober. Eetris on Tallinna uudised. Täna arutasid Eesti ja Läti haridusministrid kahe naabermaa hariduselu. Mõlemal on sarnaseid probleeme. Läti õpetajad juba streikisid, Eesti omad valmistuvad selleks. Euroopa roheline pealinn Tallinn otsib parimaid ideid kliimaneutraalsuse saavutamiseks. Mida põnevat välja pakuti? Kliimateemad on loomulikult olulised ja meil on TalTechis väga hea meel neid jätkusuutlikkuse teemasid siin üleval hoida. Tallinnas viibinud Läti haridusminister tutvus meie haridusasutustega ja vahetati kogemusi päevakajalistel teemadel. Kui Eestis on õpetajate streik alles õhus, siis Lätis toimus see kevadel ära ja tõi kaasa palgatõusu. Meie haridusminister loodab jõuda kokkuleppeni siiski streigita. Eelarve läbirääkimistel suve lõpul sai selgeks, et õpetajate palgatõusuks 45 miljonit ei ole. Planeeritud 8% asemel lubatakse 4,3. Riik maksab oma valitsustele kui koolipidajatele palgatoetust. Ma väga loodan, et see kogu palgatoetuse tõus, mida me suurendame, et see jõuab järgmisel aastal õpetajate palkadesse. Õpetajad soovivad sõlmida 3 aastaks kollektiivlepingu, seda toetab ka minister, kes soovib laua taha kutsuda ka omavalitsuste esindajad. Me hetkel tegeleme sellega, et me saaksime kõik koolipidajad laua taha, et me saaksime kõik koos kokku leppida, kuidas me viime selle õpetaja palga 120% Eesti keskmisest, sest see ei saa olla ainult riigi poolt, sest riik annab palgatoetust, aga palka maksavad kohalikud omavalitsused. Õpetajad sinisilmsed ei ole ja õhus on streik. Mis saab, kui ühel päeval algab õpetajate lahkumine koolist ning suudutakse tööle mujale? Minister seda ei usu. Massiliselt ei lahku õpetajad koolist, et selles mõttes seda ohtu meil ei ole, et on see, et õpetajad on ähvardanud streikida. Ärme jookse nagu ajas ette, et me oleme kõigepealt ikkagi läbirääkimiste faasis ja mina küll loodan seda, et me kokkuleppele jõuame. Haridusminister kinnitab koolivõrgu korrastamise vajadust. Meil on palju väikeseid gümnaasiume ja põhikooliastmeid, vähe aga õpilasi. Seal on õpetajate palgad madalamad ning raha ei jätku. Seal me peame küll koolivõrku korrastama, gümnaasiume rohkem kokku koondama, suuremateks gümnaasiumiteks, kus õpetajad oleks täiskohaga töö olemas. Naabermaa Läti õpetajad streikisid tänavu kevadel Riias. Töö peatasid 19 000 õpetajat. Saavutati palga läbimurre. Täna Tallinnas viibinud Läti haridusminister ja teda saatnud delegatsioon ei soovinud streigi teemat lähemalt kommenteerida. Eesti Kunstiakadeemia keraamikaosakond tähistab oma 100. juubelit näitusega Šamotist aiavaas nädalalõpumajja. Välja on pandnud mitmete tuntud kunstnike taiesed ning täna õhtul toimuval oksjonil on võimalik endale ka sealt mõni savitöö soetada. Eestis on professionaalset keraamikaõpetust jagatud tänaseks terve sajand. Selle väärika juubeli puhul saab Eesti Kunstiakadeemia teise korruse aatriumis näha läbilõiget meie kunstnike savitaiestest. Siin me näeme näiteks praegu Eestis päris tuntud keraamiku Anne Türni kooliaegset figuuri. Anne Türn on praegu esindab siis Eesti keraamikat meil Portugalis parasjagu. Siit kapist väärivad võibolla tähelepanu meie väga kauaaegse osakonna juhataja Urmas Puhkani toredad magus toidu pokaalid, mis olid oma ajastus ikkagi sellised täiesti teed rajavad. Võib öelda, et Eesti keraamika on 100 aasta vältel Euroopaga ühte jalga astunud, üllataval kombel isegi okupatsiooniperioodil. Näeme siin ülemisel riiuli sellist toredat popkunsti 70-ndatest, et kui tihti peale siis see vabakunst võibolla oli natukene rohkem selle nõukogude surutise all keraamikas, see ehk nii palju silma ei paistnud. Varasemalt kitsalt tarbekunsti valda liigitatud distsipliin on aja jooksul läbi teinud märkimisväärse teisenemise. Nii et keraamika võimaldab teha kõike. Nii et see, mis vanasti oli, et on tegemist tarbeesemega või vaasiga või ka siis figuuriga iluasjaga, siis praegu lähevad keraamikat ka skulptorite töömaile, nad lähevad vabade kunstide alale, ainult et neil on oma armastatud materjal savi. Viimane sõna praegu vist ikkagi veel on 3D printimine savis ja siin on selline tore näide Triin Lehismetsa töö, kus siis on üks hästi selline ürgne materjal meie oma sinisavi, mis on lastud siis läbi väga kaasaegse aparaadi, 3D printeri. Kui nüüd läbilõige viimase 100 aasta Eesti keraamikast tähelepanu köitis, tasub 10. detsembrini läbi astud Eesti Kunstiakadeemia teise korruse aatriumist ning taiased oma silmaga üle vaadata. TalTech ootab mõttetalgutele linlasi täna õhtu poolikul ja homme.
tulla võivad erineva tausta ja teadmistega inimesed, et leida uusi lahendusi kliimamuutustega toimetulekul. Võõrapärase nime taga peitub tegelikult idee sprint. Eri eluvaldkondade inimesed tulevad kokku ning hakkavad pakkuma teemasid ja seejärel asuvad neid lahendama. TalTechis on fookuses kliima. Kliimateemad on loomulikult olulised ja meil on TalTechis väga hea meel neid jätkusuutlikkuse teemasid siin üleval hoida. Ja noh, need on ju loomulikult olulised teemad, et maailma paremaks kohaks muuta. Häkkatonil on erinevad töötoad. Alustatakse ideede väljapakkumisest ja seejärel hakatakse ühiselt lahendusi otsima. Selle 24 tunni jooksul nad võiksid siis arendada välja selle probleemi. Nad defineerivad väga täpselt ära, mida nad lahendavad ja pakuvad siis välja erinevaid lahendusi sellele. Ning lõpuks siis jõuavad loodetavasti ka toimiva ärimudelini. Kui varem küsiti erinevate teemade puhul nõu ettevõtjatelt, siis nüüd on soov olla avatud kõigile, et võimalikult palju inimesi kokku kutsuda. Sellised hästi populaarsed teemad või probleemid, mis esile tulid selle kaudu, oli näiteks transport ja liikuvus, samuti majade energiatõhusus ja ka näiteks erinevad ringmajanduse teemad. Et need on nagu sellised probleemid, mida inimesed on välja toonud. Kes täna häkkatonile ei jõua, võib rühmadega liituda homme. Homme hommikul siis tiimid saavad jälle tööd alustada. Loomulikult, kes tahab, saab ka terve öö tööd teha oma ideede kallal, et siis võimalikult hea idee auhinna kaalal homme välja pakkuda. Huvilisi oodatakse Mustamäel TalTech Mektori Maia aadressil Raja 15. Kas teie jälgite, mida teie või teie lähedased söövad? Kas te üldse olete pööranud tähelepanu oma toidulauale? Pirita päevakeskuses räägitigi täna väärikatele tervislikust toitumisest. Mis see tervislik toitumine teie meelest on? No, ilma rasvata ja ikka rohkem kala ja... Ega ma ei tea, tulen kuulama, siis on teada. Pirita eakatele peetigi täna loengut tervislikust toitumisest. See on osa loengute sarjast, mis kestavad järgmise aasta maikuuni. Kord kuus jagavad oma teadmisi Pirita päevakeskuses oma ala eksperdid, kes räägivad tervisliku elustiili, turvalisuse ja kriisiennetamise, vaimse heaolu ja stressi leevendamise ning aianduse teemadel. Loengud on tasuta. Mul on hea meel, et meil on väga palju selliseid kliente, kes ei ole meie igapäevased huviringides käijad, aga järgne loeng on juba 24. novembril ja siis tuleb meile siia munitsipaalpolitsei esindaja ja veebipolitseinik, kes räägivad siis turvalisusest, internetiturvalisusest ja kuidas kriisideks valmis olla. Aga tagasi tänase loengu juurde. Mida siis meie väärikad peaksid sööma ning mida mitte? Alati on lihtsam keskenduda sellele, mida võiks süüa, kui sellele, mida ei peaks sööma. Aga kõige olulisem tegelikult on ikkagi see köögiviljade söömine. Et tagada hea tervis, siis peaks köögivilju sööma vähemalt 500 grammi päevas. Ja noh, mida ei peaks sööma, et mõistlikus koguses võib tegelikult kõike süüa, aga loomulikult sellised väikese toiteväärtusega toidud, et eelkõige sellised suhkrurikkad ja väga töödeldud toidud, et neid võiks pigem harva või siis üldsegi menüüst välja jätta. Ma olen õpetaja ja sellepärast ma tahan ise ka õppida nagu, nii palju kui võimalik elus ja kui on siin sellised võimalused, ma olen uus inimene, 2 aastat elan siin Pirital ja tõesti nii toredaid asju siin tehakse. Ma teen ise muusikatunde, aga ma käin kuulamas, nii et loodame, et saame midagi uut teada ja inimene peab endast ise hoolitsema, aga keegi teine ei hoolitse. Sel nädalavahetusel saab ohtlike jäätmeid ja kasutuskõlblike asju ära anda Kesklinnas, Kristiines, Põhja-Tallinnas ja Haaberstis. Elanikud on korrapärased kogumisringid omaks võtnud ning ohtlike jäätmeid ja kasutuskõlblike esemeid tuuaks ära hästi. Seekord püüab linn inimeste tähelepanu pöörata aina suurenevale ühekordsete e-sigarettide hulgale. Neid ei tohi kindlasti visata tavalise prügisekka või veel vähem loodusesse. Lisainfot saab kodulehelt tallinn.ee kogumisringid või telefonilt 616-4000. Tondi
raute alt tunneli paikkapanemine hakkab lõpule jõudma. Esmaspäevast saavad rongid jälle sõitma hakata ja seega ei pea inimesed tondil enam trammile või bussile ümber istuma, vaid saavad taas Balti jaamani sõita. Tondi viadukti ehitustööd kestavad 2024. aasta lõpuni. Tänavu talvekuudel on Tallinna lennujaamast võimalik sõita otse 40 sihtkohta. Regulaar lennud viivad talvel Kanaarisaartele, Tenerifele ja Malagasse. Suusasõpradele tulevad regulaar lennud Genfi. Esmakordselt on talvine graafik muutunud tugevamaks kui suvine. Aasta lõpuks peaks Tallinna lennujaama läbima 2,94 miljonit reisijat, mida on paari 100 000 võrra rohkem kui möödunud aastal. Ja see terminal, kus me praegu seisame, see on mõeldud 2,6 miljoni reisijale. Ehk siis tegelikult reisijate arv juba ületab terminali nominaalkapasiteeti. Mustamäe lapsed panid oma helged suveelamused kirevatesse värvitoonidesse. Kui õues on juba paiguti miinuskraadid, meenutatakse Mustamäel laste joonistuste näitusega veel sooja suve. Mustamäe koolide esimeste kuni neljandate klasside laste joonistusvõistlusele meenutusi suvest saadeti 519 tööd. Seejärel oli võimalus kogukonna liikmetel Facebookis oma lemmikutele hääl anda ning nüüd saab 24 favoriidi töid näha Mustamäe keskusaatriumis. Mis su pildi nimi on? Mina ja mu parim sõber rannas. Mis mõtted siis pähe tulid, kui pidid joonistama oma suvest? Esimene mõte oli see, et ma olin oma sõbra juures ööseks ja siis me läksime randa. Ja kus rannas see oli? Klooga rannas. Mis te seal koos siis teete? Liivalosse. Me oleme Kreekas ja ma olen koos oma vanematega ja ma onu ja tädiga seal. No mis sa arvad, miks sinu töö siia näitusele valiti? Kuna see on nii värviline. Mustamäe linnaosa vanema Aivar Riisalu sõnul võib neid töid vaadates küll öelda, et Eesti kunsti tulevused suurkujud elavad Mustamäel. Mille poolest nad on kehvemalt kui Konrad Mägina, millest maksakse 100 000? Ja võibolla siin seina peal ongi selle 24 toreda lapse hulgas on umbes 2 Konrad Mägi ja me lihtsalt ei tea seda veel. Ma sõna otseses mõttes ütlesin vanematel, et hoidke alles, et paarikümne aasta pärast oksanil maksavad oi-oi-oi. Laste joonistuste näitust meenutusi suvest saab Mustamäe keskuses vaadata 26. novembrini. Homme toimub traditsiooniline kõrvitsapidu Tallinna loomaaias. See lõpetab loomaaia suure kõrvitsate kogumise. Uudistamist jagub ka sel korral terveks koolivaheaja nädalaks. Kõrvitsapargis saab uurida, kui suure koguse kõrvitsaid loomaaia asukad jõuavad aasta jooksul ära süüa ning lahendada ka lõbusat sõnamängu. Võimalus on panna oma meisterdamise oskused proovile ja osaleda kõrvitsalaternate konkurssil. Homme tuleb sooja kuni 4 kraadi, sajab vihma, lund ja lörtsi. Vaatame üle lähipäevad ilmad Tallinnas. Laupäeva öösel on ilm pilves. Ajuti sajab lund ja lörtsi. Sekka võib tulla ka vihma. Külma lubab 1-3 kraadi. Päeval on valdavalt pilvesilm. Aegajalt sajab lörtsi ja vihma, sekka võib tulla ka lund. Õhutemperatuur on +1-+3 kraadi. Pühapäeva öösel on pilvesilm. Aegajalt sajab vähest lund ja lörtsi. Õhutemperatuur on -1-+1 kraad. Päeval on ilm pilves. Võib sadada vähest lund või lörtsi. Sooja lubab -2 kraadi. Esmaspäeva öösel on ilm pilves. Pärast keskööd hakkab sadama lund ja lörtsi. Õhutemperatuur on 0-1 kraad. Päeval on pilves selgimistega ilm. Võib sadada vähest lund või lörtsi. Sooja on 2-4 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Ärge unustage siis nädalavahetusel kella keerata, et siis järgmisel nädalal õigel ajal telereis olla ikka kell 18:15. Ilusat õhtu jätku!